Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 25 di mei. Un bon siman pa nos tur oyentenan, pa tur hende. Nos ta spera ku tur hende ta gosa di bon salu y si no ta asina corda cuida curpa, cuida salu, laga nos keda semper na e banda bon di e caminda pa nos tene nos comunidad tambe liber di tur sort di malesa, no esun di corona so, mas malesa otronan tambe si nos por logra esey y crea un comunidad saludabel. Nos invitado awe ta Karel Tjio-Visser, manera mi a bisa ku mi ta kuminsá ku un seri di buska aserká hóbennan empresario, pero tambe ku un karakterístika interesante, tur esunnan ku mi ta hañando awor aki lokal di Boneiru tin tòg un trayekt, historia di famia tambe, di negoshi di famia, anto esei ta hasié tambe interesante. I di tres, pa nan por sirbi komo un modelo pa nos hendenan kuminsá realisá ku nos mester sali of nos mester kita for di e komunidat ku solamente ta servisio so nos ta duna, pero ku nos mester un komunidat tambe ku mester kuminsá produsí. Produkshon ta hasi bo ekonomikamente mas fuerte, ekonomikamente mas independiente i esei nos mester ta nos meta na final di e karera aki. Carlitje bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, danki, danki pa e invitashon. Anto na bo oyentenan bon tardi. Aki. M'a invitá bo ta bèrdat lòs for di loke m'a kaba introdusí ei, abo ta di tres generashon, kuater, eigenlijk kuater, kuater generashon. E ta kuminsá ku e defuntu Julio, su yu, bo tata i abo. I bo a kuminsá prepará siguiente kaba? Bo, nan, sigur, sigur. Mi yu, mi yu, e yunan, nos tin nuebe di mi rumannan, entre ami ku mi ruman nos tin nuebe desendiente kaba. Dus kuai nan keda hasiendo nos ta. Welkom na nan. Si, ainda nan drenta si den e. No, no, no. Nan tin edat. No, no, no. Esun mas bieu tin dies aña, anto mi ta kere ya si e ke e por semper drenta, sigur, sigur. E por drenta, si. I bia pasá kaba bo a bisa ku si tabatin ku pusha nan pa sigui studia lo bo puru pa nan studia aki, na unu, i tambe studia den den richting Ku kisas hasi pa bira entrepreneur. Sí, juist. Ja, bo mi mama den e kaso e a pusha ami wi leu fi den negoshi pasobra e ta negoshi ta duru. Negoshi lokal ta duru vooral e tempu nan awor aki e ta birando mihó. Pero e ta e ta duru, e ta duru pa bo pa bo wak bo mama ku bo tata traha diesocho ora. Binticuatro ora pa dia, bo di papia. Increibel, si, si, si. Anto ora nan no ta kese pa nan yunan. Pero uiteindelijk nos a haña nos mes drenta den dje tòg ku amor pasobra ami a studia ingenieria na Hulanda. Pero ora m'a bin kinan dia ku orkan a kibra pir, m'a disidí di bin kinan, anto mi drenta den negoshi, anto no solamente esei mi ta, mi bo den den e parti finansiero mi por hasi hopi uso di loke m'a siña na skol. Sí. Bo a bisa ora e ta duro, ta ta bèrdat. Bo ta bo ta sinta mas abrí, mannan ta kai feshelu. Sigur. Bo no ta wam ta dar ku ta traha meinta atardi bo ta kobra. Pero e tin un banda ku e tin e reto, e tin rendimiento si pa bo keda den dje. Sigur. Si no bo ta bisa tene mi ta sera. Sigur. Mi ta dal kos sera mi ta bai. Sigur. No, e ta un business hopi Mi ta bisa lucrativo. rendimento pa bira millonario mesora, pero e tin rendimento si. Sigur, sigur. Wak, si bo tin, wak, e kos bon di nos ta, nos ta pensa den generashon. Dus mi no ta pensa komo un invershonista bin kinan dies, diesinku aña mi mester saka mi invershon. Mi invershon por ta largo plaso. Anto den e kaso ei, dor ku nos ta kuater generashon, e parti mas difisil di paga pa bo gebou ta e kos di mas grandi den un kualke restaurant òf e negoshi. Bo ke bo ke tin e derecho di besta, dus bo ke ta doño di bo mesun blòkinan. Enton esei, danki Dios pa mi mi generashonnan anterior, nan a hasi esei pa mi. Oké. Na momento nan a hasi esei, bo bo ta haña un fundeshi hopi fuerte pa bo traha riba dje. Sí, pasobra bo tin un un kosta pòs ku tei. Exactamente. Bo no mester paga hipotek mas, bo mester paga interes. Exactamente. Dus esei ta algu hopi importante di kon nos ta pensa den generashon. Anto ami ta pidi tur hende ku por Pensa den generashon, no pensa, pensa si bo yunan por kome fe algu ku abo traha òf laga patras pa nan. Anto mi ta kere esei ta un mensahe hopi importante pa bo manda pa pueblo, vooral nos lokalnan ku ta biba akinan, ku tin e generashonnan hopi, bo tin hopi famia akinan di hopi generashon. Si. Mi ta, mi ta kai den ta bisa ku de deur in huis ku mi ta mira ku bo e desaroyo di hotel ta kuyendo forma. Si, si. Tin hende ta bisa, Ta ku ki kurashi pa bai invertí awor aki den un hotel? Bo sa mi ta haña woki nochi te mihó ora bo tin bo tin ku ta prepará. Semper e rason di kon nos a wanta hopi ku trahamentu di nos hotel ta ta pasobra bo ta ganando plaka. Pakiko bo tin sera bo negoshi, sera bo rendement di plaka tu traha un hotel? Oke, bo ta papiando di Zeezicht. Bo tin ku ser'é pa bo hasi. Sí, sigur, sigur. Pa bo hasi remodelashon. Anto ora mi a haña e mihó oportunidat awor naturalmente bo mester tin e forsa pa bo hasié. Pero mi ta bisa gewoon di juist awor ki bo mester probechá. Ami tin sigur ke koki ta pasa. Anto nos lo sali mas fuerte fei dje. Nos lo siña hopi fei dje. Mi ta importante ta pa nos siña hopi fei dje. Tin hende no ta bai siña nada fei dje. Pero ami ta haña ku juist awor ki bo mester usa e temporada aki pa bo hasi kosnan ku bo no ta por a hasi. Bijvoorbeeld den e kaso pa mi. Mi ta renovando hopi kos. Mi por renova mi kushina, mi por renova mi mi opslagruimtenan. Tur e kos chikinan ku mi ta ta bisa, no, pa mi bai drecha e woki, mi ta druk, mi tin. Bo sa, mi tata ta mi mi tata ta mi mi advisero mas mi konsehero mas importante. Anto e ta bisa mi ku hopi bes ta bisa mi, bo sa, pa bo bai hasi ku e woki, anto bo tin barku mañan. Bo sa e típiko ne? Anto ami mester di por ta tres dia pa mi drecha un kos, o por ta mi tin ku ba, ban busca un voorbeeld, mi tin ku drecha un vriesruimte, pero mi tin ku sera tres dia. Anto mi tata bisa, no, pero bo ta perde esei tres dia ne. Entonces esei ta, esei ta e duro di dje. Dus awoki bo ta bisa, oh, ban probecha. Bo ta obligá di sera. Juist, juist. Awor, den mesun rosei, si tin un hende for para ku ke, ku awor ke abo a kuminsá kaba invertí, dus bo proyekto ta ongoing awo. Pero un hende pa bai hasi nobo nobo. Bo ta kere ku gobièrnu mester dun'é pèrmit pa hasié? Mi ta kere, ya, gobièrnu no tin un ròl ku e por e por overweeg. Ami ta haña si manera wak Boneiru no ta verzadig meskos ku otro. Si ami ta na Aruba mi ta bisa bo, oh, un hotel mas awoki por fabor para ketu. Ami ta kere akinan si gobièrnu mester kuminsá wak, anto mi ta kere un bon uso di e vestigingsvergunning ku nan ta duna por ta pa inderdat wanta ku un par di kos manera Apartement. Pasobra e apartement ei si ta bay dura pa yena bek. Hotel nobo mi no lo sigui. Mi ta haña eseinan riskant hotel grandi. Pero si bo tin un pro ami ta traha un hotel hopi luho. Esei mi ta bay haci. Mi ta traha binticuater kamer. Dus mi ta kere mi ta pas den e gremio ei ainda. Dus ta high end ta bo ta busca? Si, mi ta bay hopi high end. Pero binticuater kamer so. Si. Pero esun di Islander tambe ariba ta. Esun di Islander tambe ta diesun kamer mas. Dus ta bira Pero ta den direccion tambe? Si, si. High end. Mas alto, si. Mas alto, si. Ok. Pero Islander mas hure. Sí, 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 ta di bo mes. Pero Zeezicht sí mi ta trahando un hotel binticuater kamber o ultra luho. Mas luho ku Islander mes. Anto Zeezicht ta keda forma parti di hotel sí, komo su dinner, su dinner room? Sí, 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 sí. Nos ta bai renova esei completamente, ta bai bira full airco, dus esei ta bai ta algo hopi nechi. E bunita ku mi ta mira di bia riba Facebook di e pier ku e restaurant ku tur e fontein anochi. Ta e mesun idea ta desaroyando? E pier nos ta. Awor aki e ta proponé pa kuminsá yüli. Nos a nos a traha un sistema prefab ku ta ku ta eigenlijk yegando na kaminda kaba, pero e problema ta ku e meneer ku tin ku traha ta un hulandes ku ta traha akinan pira. El a traha esun di Delfins tambe. Anto e ta bai traha esun di Chachacha. Anto despues bai bin nos, pero e meneer ta pegá na Hulanda. E por drenta No, pasobra e no ta e no ta kai bo e repatriashon pasobra e ta hulandes pa bin traha akinan, dus e no tin un e no ta ingezeten akinan. Pero m'a comprende di gezag, si bo por touna an cu e ta bay haci un trabou vital, bo por pidi excepcion. Den e caso aki e ta riba un lista ainda pa bin Boneiru. Oké, bo sa pone si riba, bo sa pidi si. Si, e ta buscando modo di bin, te ainda e por logra bin bek. Pero mi cu gezag a papia den otro, den ke men eigenlijk e bedrijf cu ta, m'a duna e ehempel, so tin dos Boneriano cu no ta ingezeten, pero nan a solicita riba un aviso den corant, nan a wordo acepta. Pero nan ta ingezeten. Sí. Mi a bisa nan, mi a conseha nan laga e bedrijf skibi gezag, y gezag ta kite, el a bisa esey ta e manera, laga e bedrijf cu ta trece nan mustra cu nan mester nan. Ok. No, Anto e, anto e por overweeg e, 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 laga bisa excepcion. Ok, no, e compania aki tin un, un barge masha grandi mes, anto e manera ki ta e doño, anto e manera ki mester bin Boneiru pa e, e trabou ke tin hasi pa Chachacha, e pier di piscador y esun di nos. Nos ta pisador pa wou aki? Sí, tambe. Tambe ta wou renová kompletamente. Oké. Dus e meneer tin un trabou krushal ke tin ku bin hasi kinan. Dus mi ta verwagt ku ku e lo a por ta el a tuma kontakto ku gezaghebber kaba e ta riba un lista, pero e mester bin sí. Oké. Barry, nos a disi esaki tur instrukshon pa kenta e e entrevista. Diestres di mart awe nos ta dos luna. I par di dia. Sí. Kon abo eksperensi'é? Den tur dos banda, e boneriano komo boneriano, komo Boneiru, Sí, komo negoshante. Komo negoshante, sí. Komo boneriano, bo sa, mi tabata ta hopi naïf den komienso. Mi ta haña, mi no a tum'é na serio, ne promé dianan. Mi, bo sa, pa bo pensa ku koe ta bai yega akinan. Bo no ta verwachté. Esei tabata ta un kos hopi duru. Pero mi tin ku bisa, mi tabata, mi ta un hende hopi, hopi positivo. Antobra un voorbeeld, den negoshi, ora mi tabata negoshi, ora mi a tende ku e barkunan no ta bin mas. Anto bo ta kuminsá pas bo mes an. Mi a pensa, oké, kiko ta bai pasa aki? Promé kos mi a pensa, ki ta pasa ku e hotelnan? Kon kon ta bai pasa ku e trahadónan? Hende ta bai pèrdè trabou, mi trahadónan mes, ki mi tin ku hasi ku nan? Ki ta bai pasa? Dus, mi no a drenta den yun sort di pániko sino mi a keda mas rustig mes. Si mi wak mi mama òf mi mi tata ta ta un tiki mas ongerust ku mi, pero ami ta un hende ku ta wak sifra hopi mas mihó. Dus mi sa kon largu nos por want'é òf den e kaso aki kiko mester pasa pa e sigui drei. Anto mi a kuminsá wak Hulanda kiko ta pasando einan. Dus mi ta verwagt ku en prinsipio mi di bon ami ta kere tres luna manera China e mester drecha bek. Pero komo komo un hende boneriano mi no a spanta etòl. Mi a keda rustig, mi a pensa riba nos próhimo pero nos semper a nos a pasa den e koki kaba nochi. 2000 mi tata mes ta konsa 2003 aña 2000 nos a pasa den un un dal masha pisa mes. Ku mi tata nan a pasa den tur tipo di kos. Nos a pasa den kos pió ke koki kua omzet, ban bo te asina. Bo komprende. Pero hopi hende ta bisa, no ta e virus komo tal, pasobra esei ta e parti salú, pero ta loke e aftermath. E loke el a kousa pa bo rekuperá bèk. Pasobra 2000, bo tin rason, pero por ehèmpel den na 2002, si mi ta ekivoká, 2001, ta tin un rebibashon drástiko ora ku KLM a kuminsá baha ku kuater avion pa dia, ta tin tòg ta tin moveshon, a kuminsá traha pir. Etcetera ke men a start e ekonomia. Juist. Un po un mester duna esei tambe. Pero awor aki nan ta bisa bo e aftermath ta verveel. Esei nos tin bai wak kiko wak. Nos a biba semper pa Boneiru mi ta wak e hopi mas briante ku nos isla rumannan Aruba ku Kòrsou. E kos ta nos a biba semper di kruimel nochi. Semper. Nos no a biba den e E luho. e luho anto nos Nos, òf tenminste kon ami ta traha mi proyekshonnan pa pa finansiamentu, mi ta pensa hopi riba kon worst case scenario. Ami por bisa mi por tin un un mi mi lo ke, pero un dia mi ta kere Boneiru ta yega einan ku mi hotel ta kosta seishent dòler pa nochi. Aruba ta esei un un Holiday Inn ku no ta un hotel karu na Aruba ta seishent dòler pa nochi. Wea! Pa bo keda den un hotel ku no ta ultra luho mes, seishent dòler pa nochi. Aki nan ku bo paga mas karu bo ta paga ta doshent. Dus mi ta, mi, nan a, nan ta proyekteer nan sifranan riba sifranan haltu, turismo shen por shento. Nos no ta drai riba shen por shento. E un, un, un hotel na Boneiru ku ta drai bon, kuminsá di dje ta di Buddy Dive ta. Drai ochenta semper, anto ora nan ta, nan ta drai bon, anto ora, bo sa? Si, nan tin bon okupashon. Pero nan ta drai, nan ta un hotel karu, nan no ta un hotel luho. Dus, bo sa, bo, bo tin un wak a base di esei. Anto ami semper a proyektá tur mi kosnan riba e kruimelnan ku nos ta gana helaas. Oke, awor den e kos ei bo tin, ta korekto? Si. Pasobra bo ta mira tambe nos a haña 157 stay over, 157 mil stay over, 450 i piko cruise, mil cruise. Awor, e diskushon awor e lanta. Te si e turista nos ke sigui aña, mi ta tende abo mes ta traha binticuatro luho. Kon ta bai switch e koe om? Mi ta mi ta volg hopi riba Facebook di nos amigu Adnan. Mi ta haña e idea hopi bon. Mi tur mi ta kere ta algu anto esei ta hopi bon pa nos nos bisa. Anto ora mi ta kòrda mi amiga Lidia Emerencia tambe ta bisa esei, si bo streef na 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 excelencia bo ta bo ta haal bon of great. Anto ora mi ta bisa esei, ban purba di pone nos meta na esei, anto wak si nos por yega na excelencia. Pero mi ta kere, pa sta realistico, mi ta kere ta hopi naif pa nos kere ke koe ta pasa awoki. Adnan ta kere ku mayoria cruise ship turismo ta bai fahiet. Mi no ta kere esei ta bai pasa at all. Mi ta kere ku mas pronto posibel ku nan por yega bek, nan ta bai yega bek. Nan ta mara bek pasobra mi ta haña nan nan emailnan, so mi ta en kontakto den industria ei. Anto ora nan ta kla pa bin bek. Si gobièrnu ta bai hasi algu pa wanta nan, mi no sa esei, esei lo por, pero mi no ta kere. Mi ta kere. Loke diputado a bisa ku Un poko paulatinamente den e strategic plan ta pa aumenta e tax, head tax, e ta dos, el bira tres i mei, pero e ke yega e di e ke yega dies. El a bisa den un programa, yo sa kisas nos mester hacia binti. Anto ora yo, nochi, ku no ke paga binti no ta bin mas. Automatiko bo saka Exactamente, bo ta saka esunnan mas barata. Natural, e tin e tin su ventahanan. Ami, mi sa bo francamente nochi mi ta biba bon di tur cruise ship. Mi ta, mi no tin un cruise ku mi ta bisa wa, mi, natural mi ta bisa un ta mas malu ke otro. Sí. Natural. Pero bo tin tur ku ta, ku ta trese algu. E dies hendenan mes ku mi haña en bes di doshen, treshen hende, ta hende ku mi no ta tin. No a komprendé si. Anto mi ta kere tin un industria hopi dependiente di dje. Anto komo ta bai bisa hende nei bo sa? Nos a bai na un otro direkshon aki. Tur e busnan ku bo a kumpra i ku bo tin ku paga na banko e ta bo problema. Mi no ta haña ta eerlijk. Mi ta haña bo tin ku wak tur e e Bo se balansé. Anto bo tin ku bou e af. Si bo ke hasié bo tin ku bou e af den un pla korto un plaso di dies, binti aña. Pasobra bo tin hende ku a invertí miyones. Pa e kos ei. Sí, mi tin amigu ku a kumpra boto, treshen, kuatershen mil dòler pa pa bai ku ku turista Klein Bonaire. Anto ora nan tin un paket den diesinku aña, komo di bisa e hòmber ei, bo a hasi un mal invershon, bo problema no ta bon. Òf por ta e, ya bo tin, bo por ta kreatif tambe, bo por bisa bon mi ta bai hiba hende rònt Boneiru, whatever, un tour, un tour, pero no tin, bo business plan a kambia kompleto. E tabata, e tabata end riba loke tin, e parameters no tabata lokal. Oké, ban tòg bèk den kuminsamentu, bo san ta haña e lockdown, avion ta stoi ba, krus ta stoi bini. Bo ta haña bo promé preokupashon, bo ta bisa ta bo trahadónan ta bini e e alivio, e noodmaatregel. Kon bo a eksperensiá esei? Un dos tambe ta dos pida, un pida pa bo mes komo komersiante e pida ku a yuda e e trahadó. Bon, mi ta haña ku sentimentu miksto. E problema ta ku mi ta haña great Hulanda ta yuda, pero ami ta haña e ta mal. Puesto, den sentido ku mi ta haña ku bo ta stimulá e hendenan pa sera nan negoshi, laga hende na kas paga nan 80%. Kiko ta pasa ku e hendenan ku si ta stimulando e ekonomia anto laga nan trahadónan keda traha? Awor natural, ba kue, nan a kue één op één ku Hulanda. Hulanda si ta tin kaso di coronavirus ku nan mester a sera e ekonomia ku nan omzet a kai na sero. Den e kaso ei ami no ta tin esei. Ami por a keda tuma volgens de noodmaatregelen mi por a keda tuma 50 hende den mi lugar. Correcto. Ku mi ta drei omzet tòg. Sí. Dus mi mi no mi no por wak asina pero mi ta haña mester a hasi algu pa e kompanianan ku a purba di laga nan trahadónan keda na Pero trabou. bo ta papia espesífikamente e kompanianan den sektor horeca Turístiko. Sí, no no un supermarket por ehempel. No, no. E supermarket outomatisch ta keda Mi ta haña hopi bon ku nan ta wak kiba pèrdè nan omzet. Ja, Bo mester oké. pèrdè mínimo. Mi ta mi ta kere ku kompanianan Aerocargo, kompanianan manera Don Andres nan no mi ta kere nan por a kai hopi. Ja, ma Pasobra e e hendenan a kumpra mas ta Ja. mustra riba riba tur trend ta mustra ku e hendenan a kumpra hopi mas supermer kos na supermerkado Dus dus nan e ta invoer. Juist, dus e invoer a keda basta haltu. Si. En bou no a stop. No, bou no a Dus stop. tur eseinan ta E kos bo ta spesífikamente horeca i tourist related business. Juist, ku nan por a ku nan por a toon aan ku bèrdat nos a pèrdè binti 30% di Si, omzet. si. Anto esei bo tin ku wak anto a base di esei, pero si bo tin kompanianan ku a keda habrí, ku a keda purba di sirbi nos pueblo, mi ta haña nan mester haña un stimulashon otro. Por ta no no 80%, pero bo ta bisa nan, bon, bo sa keda habrí, e trahadó a traha su oranan, el a traha por ta ménos oranan, e ménos oranan bo ta kubri riba e noodregeling, anto e oranan ku el a traha nos ta duna un tegemoetkoming di 30%, whatever. Algo asina. Mi ta haña bo mester a insentivá. E hendenan ka keda habrí un manera of otro. Oké, ke meinan bo ta sinti un debilidat? Sí, sí, pasobra tin hopi hende ta aserká nos komo un kompania grandi ku ta puntra kon nos ta hasié. Mi ta bisa nan, wak, ami a halveer mi, hopi di e trahadónan mi ta halveer nan tijd, anto e tempu ku nan no traha nan ta wòrdu pagá e noodregeling. Dus mi ta claim anto mi ta haña bèk. Ke e mitar bo ta paga, abo ta paga 100% e otro mitar ta haña, bo ta claim 80%. Sí, dus si nan, bijvoorbeeld un trahadó tin ku traha sinku dia pa siman, e ta traha 173 ora. Sí. E ta traha cerca mi, el a klok shen ora, anto e 73 ora mi ta claim na. Ma comprende. Bo comprende? Dus mi ta. E shen ora abo ta paga. Natural, 100%. Si, E oranan ke no a traha e ta haña 80% paga. Ok, si, si, ta un manera pa Anto bo ta haña abo ku un buurman cerca mi a bin, a bin bisa mi, sa cara, ami ta kere mi sera. Mi mi no tin gana, pero mi mi sera pa mi cobra e e 80%, anto ya, pa pa mi risca keda abriendo, mi no haña cliente, mi ta bisa bo sa, pero ami ta kere keda abri. Keda consistent. Wante, anto wak kon e ta bai dos, tres luna despues nos ta disidí ki nos ta hasi. Sí. Pero ami, den mi kaso, ami a wak e einan mi ta haña a keda un un Ja. un vaka. Kaminda bo ta sinta einan sinta Oscar Martijn, accountant, e tabata di opinion ku e 80% ta bon, pero loke nan a lubida ta e gastunan ku di bosnan ta sigui kore, entre otro bosnan primanan. Ah, Sa sí. werkgeverspremies. Sí, sí, mi Paso, tambe. paso ba keda paga esei, sí. Sí, Sin tin sí. tra, sin trahadó, eh, paso riba e Juist. salaris trahadó bo tin ku paga e tòg. Juist, natural. Bon ya, bo, bo tin di mes natural, bo tin loon, eh, loon de, eh, Loonbelasting. loonbelasting, bo tin ku pag'é pasobra Sí. e trahadó ta pag'é. Pero Sí. esunnan di nos parti mi ta haña en bèrdat nan mester a kue, skèl nan Sí, ta kue. 13% nos a Juist, digo, no? exact. Sí. Eh, sí, dies, Pasobra dies, nan a bai dies, sinku tòg, e ta sí, 18, nan a bai. 11, 11 tòg? No, 13. E ta 18, nan a Ah, kita bèrdat, sinku. kita sinku, Nan a bèrdat, kita ok, sinku. sí. Dus e ta haña ku esei lo tabata un tegemoetkoming mas reëel. Sí, sí. E gasto ei tambe ta ta haltu. Sí, natural. Depende kuantu hende bo tin ta traha. Sí, ami tin 34 hende ta traha. Mi mi ta mi ta paga na loonbelasting na belastingdienst rond di 30 mil, 34 mil dòler pa pa kada tres kuartal, sorry. Kada kuartal, sí, sí. Sí, Dus e ta e ta teka. Sí, sí, sí. Pasobra e 4400. Fuera di ABB. Bèrdat, ABB sí. Pasobra e 4400 ta leuk, pero. E ta cubri, no, e ta cubri nada. Mi ga, mi gasto di un luna di coriente ta 3800. Dus esey, esey mi ta haña hopi. Again, e ta, mi, mi, mi ta gosa Hulanda ta purba yuda tur manera, pero mi ta kere un ambtenaar no sa e dolor di un ondernemer. Anto mi ta kere nan ta, nan ta kere cu e gastonan ta proporcioneel cu Hulanda. Nos na Hulanda koriente ta hopi barata, gas ta hopi barata, pero aki nan nos gastonan ta hopi mas haltu. Dus e 4400 ta yuda mi net ku paga koriente pa un luna. Pa un luna, si, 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 mi akorda anto. Oke. Awor dus nos nos a pasa e periodo, mi ta mi ta apresia ku bo bisa ku abo si a keda abri usando e noodmaatregels, hopi hende si a sera. Awor ke asta si ta posibel ku bo por laga nan bin traha, basta bo a mustra ku ta vital. Sí. Den hotel, Sí. kamerera, paso si no e kamer ta yena ku spera. Sí, exactamente. Sí, jardinero. Of un security, paso si no e lo mai yena ku sushi, e nan ta bai ku tur. Nan ta kuenta kon kamer. Sí, sí. Pues anto bo ta keda e 80% tòg. Sí. Poko poko ta bai habri. Masha interesante pa mi sa kon E mundo empresarial ta pensa ku e pasobra esei ta a mira komo reklamo a bisa gezag tambe. Henter e e krisis ki a wòrdu dirigí riba mundo di salú. Sí. Entonces ta viroloog, ku bisa epidemioloog, tur e loognan ei ta tei. Sí. Pero no no ta ta laga muchu tiki espasio na kreatividat di por ehèmpel den e kaso aki di e empresario kon e por bini ku un medida den su lugá pa tòg kumpli ku e parti di salú i garantisá salú. Ki bo bo ta tin un opinion riba esei? Bon, Ta un reklamo na Hulanda tambe ta Sí, na Hulanda, Hulanda e 1.5 meter maatregel ei ta ridíkulo. E no ta bai. Den horeca e koe no ta bai. Nan m'a gosa e kono ku m'a wak online si, m'a hari un mundu kon e hendenan ke purba ku planki, ku kos bisti manera bumperkar. Anto mi ta gosa e ideanan, mi ta gusta creatividad, pero e mester ta realistico si. Mi no ta kere den e 1.5 regeling ei pa horeca. Mi ta haña nos como ondernemer mester wak fundamental unda nos nos higiena ta cuminsa. Anto esei ta cuminsamentu na e preparacion di cuminda. Hendenan ta binse cu nos cuminda. Anto como ta verminder esei? Awo nos a tuma hopi medidanan di limpiesa mas haltu. Nos ta baha voorraad pa e kuminda no keda muchu largu mes den den friu pa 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 bo sirbié mas lihe posibel. Pasobra ku ora e tin su trayekto di riba laman den supermarket i seka bo pa bo trahe den kuminda pa bo bendé. Pues e tipiko nei tur nos ta wak pa e bakterianan verminder mas posibel. Pero mi ta kere kon ama wak e pa habri bek. Na momento ku nos habri bek p'esei Zeezicht ta sera nos tin airco. Mi ta kere hende ta bai tin un vrees di sinta huntu den un luga será. Anto mi ta kere esei ta e promé kos ku mi ta kere hende ta bai wak. Anto por ta p'esei mi tin wak na sera Zeezicht ku mi ta kere esei ta e último kos ku mi ta habri te ora mi sa ku mundo a kuminsá habri. Pero mi ta kere hende pa Carlos Beach ta un teras hopi habri, airu liber, anto nan ta bisa ku e temperatura ta ta hopi influenshal riba e virus. Dus Again, pa mi wak den mi negoshi e medidanan ku mi di tuma ta mas gewoon limpiesa. Limpiesa anto mi kuminda en general, anto wak mi trahadónan bo ta bo ta ègt Boneiru ta hopi atrasá den higiena di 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 restaurant keseinan. Dus mi ta haña awoki ta great pa mi wak tur hende, tur mi waiternan, tur hende ta bisti handschoen. Algo ku mi ta pidi hopi tempu, pero pa bo traha cocktail ku handschoen ta vervelu. Pero ya, awor ke asta mi bartendernan ta bisti bisti handschoen. Ke bo ta traina pa nan bisti asi aki? Si, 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 si. Awor, e bini papiando ke handschoen e mes, mi ta mi sa di ki material e ta. E no ta, e no ta, e no ta konservá bakteria den dje? Bon, bo tin dos tipo, bo tin e pretu, bo tin e blou. E blou mi kier sa ta speshal pa médiko, anto e pretu ta speshal pa preparashon di kuminda òf si no ta òmgekeerd, mi ta kòrda. In ieder geval, ami a comprende berdad cu silicon of latex ta ta breeding ground pa nan. Sí. Pero ya, tur hende ta usando nan, dus mi ta verwacht cu loke nan ke haci ta, ta belemmer cu si aba mishi cu bo cara, cu bo cu bo man, bo no por mishi cu, bo no ta mishi cu ne ora bo tin un handschoen, mi ta kere, mi sa. Oké. Dus. Bo ta mira cu ami a mira antes mi normal nobo etcetera. Sí. Bo ta mira cu henter e forma di haci negoshi den bo san branch, restaurant, hotel, lo cambia? E manera di bay om cu hende. Mi no ke bisa ku mi ke p'e kambia, so no. Mi ta spera e bai bèk na e manera ku e tabata ta. Pero mi ta wak en bèrdat ku bo ta bai kustumbrá ku ora bo drenta un restaurant bo ta haña un mashin di desinfektá bo mannan ku alkohòl na bo man ora bo drenta òf den baño. Nos ta tin esei kaba hopi tempu den baño ku nos tin e mashinnan pa bo limpia bo man. Manera e hospital tambe tin nan. Mi ta kere bo ta bai wak hopi di esei. Mi ta kere por ta hende ta bai ta menos e normal nobo ta bai ta ku por ta un hende ta pensa dos bia prome ku nan duna un hende sunchi na kara. E tipiko nei mi ta kere ta kambia den bo mente. Pero bo waiter o waitress su manera di sirbi na mesa e ta bai kambia? Mi no ta kere, mi no ta kere. Ainda no. E of e nos mester eksperensiá un shutdown of e medidanan drástiko ku Hulanda ta tumando na Hulanda pa nan hasié na Boneiru por ta e ora esei. Pero mi no ta kere. E familiaridad cu nos conoce como local caribense tampoco ta e Pasobra si nan keda bisa bo keda un metro y mei. Ah, mi ta spera cu no. Nan worde papia ta duna mi comida. Mi ta spera cu no, no. Mi ta spera cu nos, esey ta nos, nos selling point. Esey ta e cos di mas grei di Boneiru cu e islanan caribense ta cu nos ta hende cayente. Nos ta hende di brasa. Nos ta hende di sunchi. Nos ta hende di duna man. Nos no ta hende friu. No. Anto bra. Yega pone ko bai. No, juist. Nos ta kombersá un rato. Anto pa mi bisa ku bo ta kambia koi den tres luna di krisis, mi ta kere ta posibel. Bo lo ke purba fors'é, pero mi ta kere ta bai. Mondkapje? Si ta bai krisi? Si, nan ta, nan ta. E ta bai bira obligatorio? Mi ta, mi, no, ya, bo, pa bo, mi ta kere na momento aerolínea nan ta bai tuma e medida ei, sigur. No, pero mi papia di nos, di abo. No, no, ami ta kere. Mi ta kere. Mientras tanto ke no ta ei kinan pakiko? Mi ta haña nodi, ami ta haña nodi ainda. Tanten ku no tin hende. Ku infektá na Boneiru mi ta haña ku no tin mester mondkapje. Ok. Na momento ku nos tin un kaso sigur. Si. I si ojalá ta un kaso isolá tambe. Ku no ta un foko, no ta un. Exactamente. Ok. Exactamente. Pero e ora ei gobièrnu tin mas, nos tin e problema awor aki ku nos ta dependé kompletamente djafó, merkadonan grandi manera no sé ku nos Europa ku Merka pa turismo en todo kaso. Nos ekonomia lokal, kon nos ta fortifik'é pa e sigui drei? Anto esei mi ta e great nochi di bisa ku danki na e pueblo boneriano ku nan semper a sostené Cara's Beach Bar un manera of otro zeezig tambe. Mi no ke bisa ku por ta ta tur hende ta asina pero mi ta mira un merkado lokal si ku nos por sobreviví koki pa un plaso largu. Natural bo tin hopi restaurant akinan, hopi keuze di hasi, bo por bai hopi kaminda, anto mayoria di nan no ta di hende lokal. Anto mi mi no ta bisa ta eerlijk pa bo bin seka mi no seka nan. Pero mi ta kere ku mi por bis'é frankamente ku si mi keda haña sosten ku mi ta hañando awoki mi por sobreviví e koki pa un par di aña. Dus mi no ta perdiendo mi no ta perdiendo plaka. Esei ta pa mi importante anto mi ta haña esei mi ta algu ku mi ta gradisí. Boneiru p'e, pasobra nan ta sostené nos kon ku bo wak. Pero na momento ku konstrukshon por ta kai afó, einan nos no haña efektonan ainda pa largo plaso. Mi ta kere ku un manera un voorbeeld si ami ta ta trahando e hotel na sèn dòler ei mi lo bisa, oh bo sa mi ta kere mi ta wanta e trabou pasobra. Pa bo yega na e Sí, si nos ke yega, pa nos yega bek pa mi yena e hotel aki si mi ta kere ta un dolor di kabesa. Mi ta wanta e trabou anto por a sigui traha, pero mi no sa kon e manera ki su financiële plaatje ta, pero mi ta bisa si ku ami den e kaso mi no lo hasié. Pasobra mi ta bisa gewoon e hotel ta hopi grandi, mi ta depende kompletamente, mi ta trahando e pa estranhero, mi ta trahando e pa hende lokal. Dus. Einan bo ta depende di muchu factor pafó. Ami, danki Dios cu mi tin un basis cu semper nos ta tin cu ta hende local. Mi tin mi hendenan di banco, mi tin mi hendenan di belastingdienst, mi tin mi hendenan cu ta come den stad ta bin come cerca mi, mi ta gradici nan inmensamente p'esey. Pero esey fundamentalmente ta mi fundeshi. Nos no teki nan ayera, anto ora esey ta importante. Dus mi ta wak cu e local, e hendenan local t'ey. Dus nos por draai riba nan. Preokupashon hustifiká ku ama ama yega di bisa dos dos kos lo bira masha esensial despues di e e coronavirus aki ta trabou i hamber. Sí. Trabou. Ma kaba bisa ora ku mi ta magina mi ku por lo menos 25% di hende ta bai kas. Sigur sigur. Dus mi kuminsá traha un plan kon ta fang fang nan. So onderstand ta koe loko. Sigur. So si si e bai Paga ni onderstand kuriente ni si huur. si su partner mes ta gana e minimo loon en ta haña onderstand. Esei ta, esei no ta nifiká ku nos mester fortifiká e sektornan ku sí ta salú ainda. Sigur. I purba ekspende, ekspandé nan pa nan por tuma, nos ku omscholing etsetera, un waiter ta bira un mèslá, un waiter ta bira un bon karpinté. Sí, sí. E ta, e ta, e ta make sense? Sigur sigur, ami ta wak e sigur einan ta algu nos tin un boga p'e pa SGB of mbo kuminsá pensa riba dje sigur, pasobra bo ta bai haña bo sigur vooral den e turistische sector, vooral e hendenan ku ta traha den hotelnan ku lo nan lo baha. Nan lo baha. Esei mi ta sigur. Bo por kit'é, si. Bo no bo no por vermijt esei. Pasobra e hotel ni maske kosnan habri ta dura un ratu pa nos hotelnan yega na e occupantie ku nos ta. Si. Ma hay un sifra ayera ku ta bisa mi. Si nan konta riba un occupancy di 20 pa 30%, esei ta inherente ku 25% di di su Sigur. rough bottom, no? Si. Lo mester bai kas. Si. Te mester tin shende ta traha, 25 ta bai. Sigur, E tin ku bai sigur. reshift su departamento natural kon e ta hasié, pero Si. 25 ta bai kas. Ami ta bisa ora si bouwsector ta bon, mester papia ku sektor di Sigur. bou bisa tene. Duna nan e oportunidat pa bai nan. Si, Sigur. i nan. I den e temporada di tres luna aki, Hasta mi ke bisa tene, si ta Karel ta bira bira e e doño nobo di mi, krea oportunidat pa kuater ora pa siman máksimo por bai kuminsá konosé Tambe ta sekretario. bon, si, omgekeerd tambe. Si, i esun ku e ta bai laga, mi mester por traha un protokòl ku mi a bisa tene ora kos normalisá, si nochi ke, mi ke bin bèk seka bo, e mester ta e promé. Sigur. Pa haña preferensia pa bin bèk. Anto e nan nos tin un wak tambe na IND pa stòp di laga estranhero bin traha den bou. Juist, IND bo di ku ya. Bo wak awe den korant mes bo ta wak ku tin vakatura pa mèsela. Si, no por. Bo komprende? Dus e nan bo tin ku kuminsá mi ta eens bo ta wak e merkado bo tin hopi oportunidat den bou aki nan awor aki. Anto vooral den konstrukshon ami sigur a ta mi ta konstruyendo den e krisis aki. Dus tur hende ta bai wak onderhoud, verf kas di no bo sa tipiko ne. Dus en bèrdat mi ta kere ta bon pa mbo wak e oportunidatnan pa omschool nos hendenan sigur. Pa prepara, pa prepara. I ami ta esun no no warda aki tres luna pa bisa ban spera ku lata por alarga. Sacrificio di punto di bista despues aki e di dos tres luna aki e ta kaba. Exactamente, pero no es eso anochi. Awor ku bo ta papia mi ta pensa tambe riba leerlingassistent. Ta algu ku bo por studia na Boneiru kinan na mbo bo por studia bo haña bo pabo pa bo duna les tambe. Ta un kos Ku mitar di e arbeidsmarkt di skol akinan ta hulandes. Sí. Dus si bo por hinka un par di antiano ei den tambe, schuif nos hende ei den tambe, ta bon. Korekto. Ke men tin, e ta sinta mester sinta inventarisá nos arbeidsmarkt, kon e ta, kon e tin ka den otro. Exactamente. I yama e aktornan, Sí. dus e kontratista grandinan mester tende kuantu bo por duna. Sí. Mi ta sinta ku e menasa di Bobek. Sí. Bobek tambe nos tin 94 hende ku ta bai kas. Sí. Tambe ta riba nivel di mbo i mas alto. Sí. Si nan no kaña sèn, nan ta bandoná Boneiru. Sí. E bo ta pèrdè bo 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 skela atrobe tambe. Sí. Pa trese nan Bo tin bèk. bon las doinan. Sí, ke men bo tin dus. Sí. Ku otro palabra, mester kuminsá traha un plan awo. Ami ta eens. Sigur sigur. Mi ta kere e si si nos tin un par di hende di SGB ta tende nos awor aki mi ta kere ta bon pa nan kuminsá draft un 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 geschrijven ku nos nos por buta riba papel. An un bon hende tambe pa contact ta di roa ta e hendenan di roa. Roa si. Roa tin e e arbeidsmarkt zo goed als in kaart en beeld. Anto awor ki den crisis ke mi ta spera ku nan a keda skerpi. Anto ora si Eliana ta Roa manera Liana? Si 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 e ta manera mi ta kere si e Por duna nos un tiki indikashon kon e shift ta bayendo awor aki, nos lo por Hasi bon hasi uso. hopi bon uso. Mi ta haña hopi bon idea. Mi ta Ok. haña ta bon pa nos school om nos hendenan ku ta den horeca pa por ta nan por tin un valkuil den den sociaal maatschappelijk medewerker of ku yama e otro ei tambe den medisch. Den medisch, den Si, zorg. si, den zorg. Sigur, Ok. sigur. Nos tin un merkado liber. Nos ta den crisis. Mi sa ku mi tin ku yam'é protekshon òf mi tin ku yam'é un ekonomia guiá, geleide ekonomia. Pero mi ta kere ku si tin produkshon propio, mester tin un manera pa tòg pa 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 hasi e hendenan òf tene nan fuerte i no laga sèn bai afó. Sigur. Bo ta bo ta na fabor di un mi sa mi sa mi ke usa e palabranan Moratorio. Si nan ta bisa bo ta komunista, mi ke usa ta bai pa mi pa e esensia. Si. Ta temporalmente tene mi por laga. Bon, ami ta wak e sigur mi ta kere pa proteha nos hendenan ku ta ku ta gevestigd aki nan ta hopi importante pa bo proteha nan. Mi ta eens kompletamente ku moratorium si mi tin ami stea mes ni pasobra ta asina mester ta. Ta un par di aña pasa bo por a habri mas restaurant aki nan. Si. Awendia tin manera Tur hende. Tur hende ta habri E ta restaurant. manera nan ta habri iglesia den New York. Exactamente. Of un truki pan. Mas hopi truki pan. Mi tin Bonaire ta birando manera Kòrsou. Si. Mi ta haña tur. Mi no ke kita yun yun pan di yu hende su boka, pero mi ta bisa si ta importante pa bo kòrda ku bo mester protehá loke bo tin, e hendenan ku ta duna dor di trabou. Anto pa bo buta un moratorio mi lo ta bon pa bo protehá loke bo tin eksistente. Foral awoki den e krisis pa bo bisa, bon, mi no ta duna yun pèrmit di hotèl mas. Wanta kesei. Mi no ta duna yun restaurant mas, yun supermarket mas. Mi ta kere ta hopi bon buta pa nos hasi esei. I wak den otro sektornan Sigur. ku bo por Sigur. ku bo por yuda. Anto wanta estranhero un ratu pa drenta nos isla. Un ratu. Sí, Un ratu. sí, Te ora sí. tur kos ta bisa pa nos mes wende na haña trabou. Awor naturalmente mi no ke haña mañan estranhero rabia ku mi, pero again mi ta bisa ta importante awoki pa nos Salba nos arbeidsmarkt di nos mes. Sí, y nos productie, si nos tin. Exactamente. Si nos ta produci Exactamente. huevo. Natural, natural. Punto Blanco Farm mes tin e problema ei. Nan no por exporta afó. Pero mi ta kere awor aki, vooral ku e hotelnan, nan no tin hotel, ah, nan ta hañando, nan, nan ta bendiendo ku lokal, so tur hende ta keda kome. Sí. Pero e hendenan, mane, ami mes, òf bo wak, e hotelnan ta kumpra hopi Hopi webu. webu, sí. Manda nan Kòrsou no, pero Kòrsou no ta laga nan, òf Boneiru, mi sa si ta Boneiru òf ta Kòrsou, no ta laga nan Kòrsou sigur importá. no ta laga drenta nan. Pasobra Kòrsou si ta protehá su eigen produksie. Sí, korekto. Nos tambe mester tin mesun kos, nos mester bisa niun webu di pafó no por drenta. Oké. Asina nos tin ku ta. E pidi nos a purba un tiki bringa den kar kon ta protehá trabou i krea trabou, mantene loke tin i krea un tiki nobo. Eksakto. E otro kos ku mi tabata bisa ku mi tin miedu dje ta hamber. Sí. Nos mester bai aselerá na produsí. Parti di cuminda bo stop ke wega di sèn ta bisa y tin producto segun mi cu ta crece den un siman. Sigur, sigur. Un ta ora pa no si Maurice Andries sinta caminda bo ta y bisa mi si ta 50 mil dollar mi tin riba begroting something is wrong Seka nos gobernantenan. Sigur, sigur. Mi ta haña ku si bo por produsí ku bo kurá algu, manera ami, ami tin spinazi ta krese den mi kurá, ta krese manera onkruid. Inkreibel. Bo tin papaya ta krese hopi fásil. Tin hopi kos ku nos por hasi. Mi tata mes ta bezig ku tur sort di mata. War, tin un warmoestuin e ta hasi su konan, mi ta gos'é. Ami no tin pasenshi pa mata, so mi tin dede bèrdè. Pero mi ta haña ku pa bo yuda e tipo di. Kosnan aki bo tin ku, mi ta kere, subsidiere un manera ku bo por yuda nan pa nan wak e gastunan. Ban kuminsá na awa. Awa bo ta impagabel. Tur hende ku mi konosé ku ta bisa mi nan mester kumpra awa na web, nan ta bisa mi no por produsí un kurá pa mi kultivá pa motibu di awa. Pues kuminsá na subsidier esei. Oke, ban bisa un voorbeeld. Ami lo wak esaki hopi simpel, pero por ta un tiki kort door de bocht. Mi tin un kurá di mil vierkante meter. Mi ta dedica binti por ciento na produci. Mi ta pre, mi por prebe, mi tin potret, mi tin un afmeting, mi por misa bo, ok, e, ok, ami ta bay web cu mi, cu mi potret, mi ta bisa aki, mi ta produci binti por ciento di mi cura, na mi un binti por ciento descuento riba Sí. awa. Whatever, Sí. un manera Pero mi asina ta bay pa. mas leu cu bo, mi amigo. Bo conoce Eric Perego Monte? Sí. Ok, den un discusion cu minister di, di EZK, pa Sí. di awa coriente, y di tende, mi ta tende nos ta discuti cu di awa y web, mi no ke awa y web. Exacto. Tin tecnologia cu mi por, cu reverse osmosis, mi por traha un awa cu ta mucho mas barata, Sí. pero eficiente pa planta. Sí. Si, si, si web su awa ta 10, en ta ole, en tin, en tin di smaak, Juist. ta pasobra nan saca tu kofo. Sí. Mi tin mester awa. Sí, Si, verdad. mester, mester Verdad, awa mester awa, cu, mas cu, sushi. cu tin nutriente den Sí, dje, sí. natural, cu su P, P, Sí. P, A, ok. Dus e ta posibel. Nos tin yen ingeniero cu mester por sa, Maurice mes ta un, Sí. cu mester tin un moderno tecnologia moderno pa bo produci awa na un calidad mas pa planta, di por Sí, decir. exacto. Ok. Bo, bo tin cunucu, bo cuminsa organisa bo cunucunan ta? Sí, Tur cunucu sí. ta plama. E atrobe, Punta Blanco tin un Pasobra ta proyecto ta que ta conveni bo mas pa tin un cunucu pa saca di abas cu pa bo produci cu ne. Aparentemente, sí, sí, Esey ta sí. cos tristeza cu Sí, nos ta vive sí, den dje. sí. Awoki bo sa te ainda tin sacamento di abas ilegal, pero e conan ki ta cosnan cu bo tin wak. Tin un hende ta bisa mi tin un cunucu m'a cumpra binti mil florin binti aña pasa, awoki mi ke cultiva cu ne pero m'a saca tur di abas. M'a bende tur di abas, m'a bende mas cu binti mil dollar na di abas. Bo sa di bera bera ta asina ta. Ta asina ta. Mi tata tin tin un kunuku el a bendé, anto bra mi bai e kunuku awor ku el a bira un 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 dam, bo por bisa. Nan a saka tur e dia bas. Anto mi ta bisa mi mes, ya, bo no por kultivá nada ke koi. No. Pero e tipo di konei bo tin ku, si bo wak e kunukunan en bèrdat nan no ta organisá. Mi tata mes ta un e fundadónan di Kriabon. Anto bo wak Kriabon ta un hopi bon, tin hopi oportunidat einan. E kon, si un hende lanta un kria bon, banda di dje ta gana plaka. E ta inkreibel, pero e ta bèrdat. Asina ta. Pero kria bon mes ta haña supsidio. Nan, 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 ora nan importá kuminda, segun mi nan no ta paga sierto gastunan. Sí. Anto esei ta importante. Korekto, sí. Pero Si. bo, bo ta, abo ta di fabor sí pa mas agresivo drenta den e mundu di produkshon di kuminda. Sigur. E Tur sektor produkshon ku, primario. tur produkshon ku nos por hasi lokal ta bon pa nos isla. Kiko Tur nos ke kos. piskadónan? No, e problema ta piscanan ta schars. No tin e pisca cu nos tin antes. Ami ta corda antes mi tata nos ta papia di dje ayera. Nos no tabata come doi buni. Mi sa si bo sa. Si, no, mi sa. Si, si, ta regla. Si, antes ta bisa nos ta duna nos calor. Ta calor, si. Juist. Awo. Awendia tur hende ke buni. Tur hende, tur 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 estranhero ta kome buni fresku, dus nan ke sashimi, nan ke tuna, nan ke, bo sa? Sí. Awoki tin un merkado pa buni. Pero asta buni ta difisil pa haña awoki. Dus e merkado di e piskadónan mester wòrdu protehá. No no mester por importá piská fresku fásil mas, ya ki nan mester protehá nan duna nan un bon preis. Pasobra nan no mester por bringa otro ku preis tampoko. Un voorbeeld mi ta duna bo, tin un kompania na Kòrsou di un gai yòn ku ta bende un makamba ku ta biba na Kòrsou, e yama René Hof, e tin un kompania ku yama Caribbean Tuna. E hòmber ki ta bende mi tuna ku mahi ku mahi mahi no, ya mi yama e dradu ku mulá, anto ora e ta kobra bo dieseis dòler pa kilo. Dieseis? Dieseis. Awor, mi kumpr'é kinan mi ta paga ocho, máksimo nuebe, serka un di hendenan lokalnan aki. Dikon? Pasobra ora nan no tin, mi tin ku bai serka René. Anto esei ta e kos ku mi ta purbando di splika nos hendenan. Nan mester ta mas karu, nan mester ta mas organisá, anto nan preis mester ta vast, afgesproken, ku un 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 bon protekshon pa nan mes. Pasobra si no e ora bo ta haña bo ku situashonnan manera e hendenan ta drenta di djafó. Di afó i mi mi kompetí ku bo, oké. Dus abo lo ta na fabor di esei, krio di bestia. Sí. Tambe tambe ta un cambio di mentalidad. So antes nos ta cria, segun nos e cabrito ta mas dushi, nos ta tin cu core. Anto mi a comprende ayer di Maurice Adriaans tabata splica cu nan a haci un onderzoek cu un cabrito lo bo sa ke ta cana pa dia diestres kilometer. Ya ya. Esei si mi mes no ta sa. Pero ke significa? Cu tur loke come ta bolbe gast'é. Sí. Osea tin cu cana pa yega cas bek. Sí. En bes di bo cria na stal, como tin papia, gord'é, mata, come. Yes. Dus esey tambe ta un nos tin be cambia nos mentalidad con ta cria bestia atrobe. Sí, No, no. sí, Pa sí. produci cuminda. Exactamente, pero mi ta haña cu eynan tambe mester bin un manera di incentiva. Manera ta tin Guy Gunter Pauli, mi sa si bo ta kòrda Sí, sí. kabi ku Blue Economy ka binsa ku nos por hasi hopi ku zeewier. Sí. Awor parse ku bo por hasi algo ku e sargassum tambe ku ta Sí, sí, pega nan sí, bo ta sí, sí. mix e bo por us'é pa Sí, kuminda. sí, e bichòbe ta hasiendo. Sí, pasobra esei E, e, e Manuel, no? Sí, bo bo Sí, nos, nos tene oyente, sí. sí. Oyente bo ta liña. Ya, bon tardi nochi, Bon bon tardi, tardi Alfred. Karel, aki ta papia Alfred. Mi kier a bisa Karel ku e ta hasiendo un bon trabou sigur sigur. Mi ta tin un pregunta p'e. Kiko ta pensa ku henter e boulevard pa nan negoshi por tin mas trankilidat pa ku trafiko? E trafiko mester sigui riba e kaye ai of mester tin gobièrnu mester introdusi sierto momentonan ku e kaye ta wòrdu será? Danki. Boulevard. Bon, nos sigui papia un biaha segun mi amigo Bonochi. Miguel Marte sigui bin ku idea pa sera e kaya kompleto. Mi ta haña esei ta algu ku bo no por hasi ku e pueblo di Boneiru, sigur pasobra ku ta algu den nos karakter, den nos, si, nos tradishon, nos kultura. Bo wak awoki e hendenan ku mi ta kere ta kedando kas pa motibu ku nan ta den e noodregeling. Nan ta, bo, bo para dilanti Karels, bo ta wak hopi outo. Nan ta baha, pero nan ta kore pasa den kaya. Anto esei ta nan pasatempu. Ora koriente bai, mi tambe ta drenta mi outo bai pasa den playa. Dus mi ta haña bo tin ku kita e fe den nan. Mi ta haña great si nos sere un bia pa siman, por ta riba tur djadumingu. Ah, esei esei tambe lo puntra. Si. Of parcial? Si, por ta parcial. Mi ta kere bo no por kit'é kompleto for di e boneriano. Pasobra ta bon pa e yama bek. Si. Mi ta magina mi di playa pa bou te caminda te lora na cara esey ta un negoshi tin no ta rindvisjes. Si, si. Por ta einan por bo kende sera einan. Si. Si, por. Si, di bo bai zuid. Tambe por. Esey bo por sera. Si, si. Pasobra einan tin tur e negoshinan. Si, pasobra bo por sinta den kaya mes ta motiba. Pasobra nan ta drenta di kaya Aruba. Si. Drenta kaya Aruba bai pasa dilanti anto bira na kaya Isla Riba of sigui na CEB Helmond. Korekto, si. Dus ta un esena nan ta bai. Ta bon pa Alfred bisa, pasobra el a bisa si sera parsial. Pero abo ta bisa por ehempel un djalumingu si. Si, of Abo si. net djalumingu ta dia e paseo si. Tambe. Por ta again, bo mester puntra pueblo, laga pueblo disidi kina ke, pero ami ta haña ta hopi great pa e boulevard keda pa nan nos hendenan. Loke si ami ta haña laf ta e zonido di e bròmernan, si si ta hopi laf. Mi ta haña. E ta stoor. Si, si, esei, esei, esei si mi ta haña ta no por. Mester wòrdu hasi algu kuné. Mi ke men di nan ta pasa den gruponan di binti tin ora nan ta hòmber un zonido inkreibel. Esei si ta onaangenaam pasobra bo no por tende nada mas pa e motimentu ku nan pasa. Dus, ya. Si, si, ok. Dus e e parti di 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 bo nos ta papia di Groenpolen, di Blue Economy e sargassum. Nos ta Si. Manuel ku ta. Pareha di Sandra. Sí. Ma bai na su su e biologisch Sí, sí. bai sí e ta usa e sargassum pa brua pa mest pa bestia. Exactamente. E ta na e di na Peru ta Yes. salada. Yes. Nos come como Ah, salada. Sí, okay, great. nos come como Sí, salada. great, okay. Yen proteina di. Nos oyente? Oyente bo ta liña. Nochi, ta Alfred mes Alfred, ki trobe. sí. Mi ta kere recorda Karel cu ami ta un hende cu sigur sigur hopi aña patras cu Karel su tata den actividad den Karel Beach. Nos ta forma bastante ambiente na Karel Beach y mi mi sinti falta cu eseinan no por a continua. Tin su motibo cu eseinan no por a continua? Bo ta meen ambiente musical? Ambiente musical den weekend asina, despues di dies or bai busca maruga, ora despues cu e restaurantnan mas o menos suaf cu nos por a forma e ambiente manera di antes atrobe, creando pa nos hendenan local atrobe lugarnan pa bai goza atrobe. Ok. Danki pa e pregunta. Danki Alfred. Si, e ta bèrdat. Nos tabata tin e tempu, e bon tempunan di Carlos Bisberg ku djabièrnè ku djasabra ta ta semper nos ta tin banda, semper nos ta tin entrenamentu pa pueblo. Sigur nos ke trese e momentunan bèk. Hopi hende no sa ku e rason dikon nos a stòp ku eventonan ta pa motibu di brandweer. Brandweer na un sierto momentu nos a bira asina drùk ku brandweer a kita nos abilidat pa tira evento na Carlos Beach Bar. Esei ta pasobra nan ta bisa ku nos no tin sufisiente vluchtroute. Dus den pa pa antwoord bo bo vraag, na momento ku e pier nobo ta kla nos por hasi eventonan asina atrobe. E ora ta bole bini ku e e parti. Bo, ke men e e parti di sera kaminda ya en kontest'é nos ta ta bon pa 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 bini bèk riba dje. Kiko bo mes ta mira e e koki ta bay dura? Mi ta spera. No kontest'é, pensa la. Oyendo bo ta lia. Nachi, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi tambe na bo invitado. Carlos, mi ta sinti den bo hopi e. Aspekto di e komersiante lokal ku ta kere ègt den entrekambiá awor aki lokalmente den nos ekonomia. Anto laga esei kuminsá kuminsá brota den nos. Ke meni awor e nochi a toka un parti riba dje hopi importante, bo tambe bis'el ku laga por ehèmpel laga bisa e kaso ki kria bon. Kria bon no kende lugar di webu ei? Win webu. Si. Akinan nos tin nos tin bon produkshon di dje. Por ehèmpel awor ki un kos ku hopi hende no ta para ketu mi ta bis'é pero pasobra e ta un nesesidat. Na Boneiru tin un tendensia awor ki di hendenan tin hopi interes pa usa yambo den tur manera. Pa e e manera kostumbrá tradishonal di e e e sòpi di yambo i tambe komo berdura. Kòrsou tin masha hopi produkshon mes di dje. Dikon nos ta forma un, un, eigenlijk nos ku ta, of e, e komersiante lokal ta mir'el ku e tin nesesidat di dje, pero di parti gobièrnu no ta sali inisiativa pa, pa, pa match e tipo di kosnan. Laga bisa ku nos tin webo, nos ta, nos ta ama eksportá webo pa Kòrsou, anto nan tin yambo, nan ta eksport'é pa Boneiru. Interkambiashon, si. Anto no ta bai, no ta bai spesifikamente pa e kambio di nan dos, pasobra tin bia ku no por pone nan, pone nan den, den mesun konsepto, den mesun liña, pero. E e e abilidad pa pa presta na e otro, enton nos tambe presta na nan. E koe mester bini si e e e e comercio cuminsa move riba e parti ey local, nos ta bon pa cusi laga bisa despues e bira internacional, pasobra no nos tin e domina caba localmente. Enton awor aki ta e momento oportuno pa haciele, pasobra nos nos tur cos casi ta importa, e isla nan ta importa tur cos, pasobra den nan mes, cusi nan mes tambe por cuminsa, cusi nan mes awor aki por cuminsa intercambia, nos ta bay sinti menos efecto. Sí. Bon, mi sa kon Carlo por ta pensa, pero mi ta sinti ku ta den e direkshon i ta su dolónan tambe i e ta splik'é tambe. Sigur, sigur. Bon? Ja. Danki. Danki pa e kontribushon. Sí, bo, mi ta, mi ta kere e, e, e esensia di awe ta ku nos mester buska moda di drei ku nos mes lokal. Así ta nochi a bisa ora nos a kuminsá e importansia di esei komo hende lokal ta pa bai bèk na e fundamental kiko nos por produsí pa nos mes anto ki nos por hasi pa yuda otro. Mi ta kere esei ta e kos di mas mihó ku nos por bisa, pero pa bai bèk den detayes, tin un par di hende manera Punto Blanco Farm ta bezig ku ta kultivá yambo, anto ta bayendo hopi bon. Ami a truval nos a traha un wei yambo pa di Rincon, antobra nos mester a buska yambo na un chines, lokual tabata ta hopi straño pasobra ta último chines ku mi a pensa di bai, pero di bèrdat bèrdat einan nan a hañ'é, antobra mi a kohe bisa mi a keda mi a kunsumí mi alma pasobra mi sa ku el a bin di Kòrsou, anto nos mes por kultiv'é akinan. Anto man wak ku tin hende ta goed bezig, anto e problema ta, anto pa ban bek riba e fundamental di nos problema ta ku nos no gusta sostené otro den un manera positivo, pasobra antianonan, anto esei mi ta bis'é pasobra mi tambe ta un antiano, boneriano, anto mi ta bisa nos no gusta yuda otro, anto esei ta un fundamental ku nos mester sostené otro foral den e tempu difisil aki. Oye bo ta lia. Karel, un bon tardi. Karel, awor no mi ta tende, de for di di en kuminsamentu, anto mi ta tende Karel ta bisa ku ta bini un hulandes, no ku mi tin nada kontra si di ningun hulandes. pa bin traha e pirnan pa gobièrnu di Boneiru. Anto obra ora ku e makamba ei bini, anto Karel ta bin pidiele pa konstruí e e ta restaurant òf ta hotel pegá ku zeezee ei. Awor un kos mi ta puntra, mi ta puntra aki na Boneiru no tin ningun hende ku tin un kapasidat ku por traha un waf? E kos ei ta peka manera tambe, manera mi ta tende tambe ta papia awor ei ku ya muchanan, hopi mucha riba kaya ta kana por nada tin nan ku ta kobra onderstand. Ta dikon? Kiko ta e problema? Kada ku gobièrnu por habri manera un ambaskol manera tempu di Holter. Tabata tin karpinté, mes, trabou di mèselaar, siña e muchanan aki. Pasobra si ku nos no por yuda e muchanan aki, e muchanan aki ta onderstand nan ta bai pidi. Ante koe ta un kos masha tristu. Mi no ta gaña Karel. Aki na Boneiru tin hopi mucha ta kana por nada, sin trabou. Anto ta e mama tin ku kria e muchanan aki. Mi ta bisa si ku nos no kuminsá fe e muchanan aki, nos ta haña nos ku un kaos. Nos ta bea nos ku un problema hopi serio. Mi kier a tende Carlos su kontesta ku aki na Boneiru òf na Antia aki no tin un hende ku por traha un waf i tambe traha un restaurant òf ta un hotel. Mi ta kier a tende esei. Danki pa bo pregunta. Bon, e e pa danki pa bo pregunta bèrdat. E parti di e pier mi ta kere dor ku ta un un trabou di fuera di ku ta riba laman no. Bo tin un barge ku bo tin un hür en Boneiru no ta traha sufisiente pier pa un hende kumpra un barge anto traha e trabou ei vast akinan. Dus e hendenan ki ta bin di djafó ku un un plataforma ku ta flota riba laman ku un kran riba dje. Awor pa bo tin esei na Boneiru, bo lo mester bo mester buska un hende ku ta hür bo e. Manera un voorbeeld, esun ku a traha di waf grandi di a bin fei Trinidad i Tobago. Na Kòrsou tin unu ku ta traha na Aruba, na Kòrsou, na Boneiru, esei ta esun ku a bin bati e stakanan pa mi tambe. Pero no, e ta rendabel mi ta kere pa un hende lokal por traha un pir pasobra nan no ta wòrdu pidi sufisiente. No tin negoshi sufisiente pa hasié. Lo ta ta great pasobra e lo ta ta hopi mas fácil, mi ta kere hopi mas barata. Pasobra bo tin ku paga pa e barka e bini fecha afó te kinan, anto despues e tin ku bai bèk. Dus bo mobilisashon ta hopi karu. Den pasado na mobilisashon mi por bisa bo duna bo indikashon 40.000 dòler ma paga dis pa e barchi bini for di afó. Anto dor ku nan ta tin mester traha un trabou na Cargill, nos a kombiná e trabounan pa nan hasié mas I awor barata. tambe ta mesun kos ta sosodé. Sí, Ta kombiné sí, eksaktamente. Si no ta kombiné bo, pero pa bo tin un hende lokal ta rendabel. P'esei mi ta kere nan ta hasi akinan. Awor pa bai bèk riba loke ami ku Nochi ta papia awor ei ta over di e ambachtsschool. Sigur nos ta wak ku tin hopi mucha ku no tin trabou anto e hendenan ki ta bai kobra ònderstaan. Nos ta fully di akuerdo. E problema ta ku nos mester tin un skol, un aparato di skol hopi mas fuerte ku ta gericht riba nos arbeidsmarkt. Kaminda nos ta sostené, nos ta, nos hendenan ta muchu preokupá pa manda nos hendenan bai studia afó. Awor, ke hubo nos por mantené hende traha akinan? Stimulá nos hendenan pa bin traha akinan. Ami mes ta bisa bo, si mi tabata ta sa ku mi por a studia un sort di business management akinan, Mi lo a hacié. Anto esey ta jammer, ta duel mi te awe cu mi mama na paga boshi placa pa mi bay afo, anto brak siendo cu ami por a siña mas akinan. Ja. Dus esey. I e punto bo a bisa ta basico, e scol ta manera un, te na e momento aki anto e ta manera un cos isola. Si. E ta parti di nos comunidad, No. pasobra e no ta, e ta entrega nos loke nos No. mercado mester. Exactamente. Oyente bo ta na liña. Nochi bon siman. Tabata. Pa pilota y pa señor Carl tambe. Tremendo boneriano den trabou. Tende ki nochi bosonan ta papia hopi di produccion pa e yu di tera localnan produci cuminda. Awe por awe por ehempel nos ta papia hopi di produccion di laga bisa di berdura cu en e tipicos nei. Pero un ta bin dilanti no ta keda un critica pero un ta bin dilanti laga bisa esun di carni. Mi ke puntra cu con con. Karel ta eksperimentá ku tin mi ke men demanda tambe pa kome karni riba Boneiru. Tin esei tambe? Oke, si tin e, pasobra ami, aparte ku mi ta un plantadó tambe i mi ta bezig ku hòfi tambe un tiki, pero. Mi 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 énfasis ta riba krio di bestia i malanta den mi mayornan. Awor mi ta kria bestia mi sa mi sa mi sa lei mi sa bende hopi karni ku ku e latino. Por ehèmpel mi mente ta riba e pueblo laga bisa ku por haña karni ta karné mi ta spesialisá riba dje pa kome ok. Tempu di mi mama nos a bende ku supermarket na tempu di señor Clive Marchena nan ke ta tin su kultimare nan aki hopi hopi bestia di karni ta bai pa e pueblo boneriano por konsumí. Awor mi ta mi tin un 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 tereno basta grandi mi por kria basta bestia. Mi ta kriando hopi por ehèmpel mi karnénan ta subi shen bai ariba. Pero bo ta haña bo ku kachó. Consta aña pasá nan ataká, nan mata. E aña aki awor bo mesa un par di siman bo a mir'é, mi pone mi papia ku bo tambe riba dje kon e bestianan ta drispi di mi bestianan. Ata mi yen karné kana ku mordé na nan kurpa den kunuka awor aki, otro mi tin ku trata ku nan ku remedi etsetera pa motibu di kachónan lòs. Bo wene i te hasta tin bisiñanan kunukero ku ta kria kachó di un manera òf otro nan ta kuida esaki, loke pasa lastu aki mi tin. Ta mira so mi no a mira, pero mi tin sospechonan fuerte di kachó di un bisiña. Ora mi papia ku ne, ta bisa, No, su kachónan ta tei, nan ta tei masha bon, pasobra e kachó a ataká mi keda ria kaya di gobièrnu, ria públiko, el a kore drenta su kurá. Pero en todo kaso tin mas bisiña di mi bandanan ku ta tin basta karné tambe, ku ta tin pegá ku ne, ta tin un meneer tambe ka biba ei bandanan den kunuku, ta tin mas di dies kachó ta kria ta kana lòs. Pero ta tin asuntu ku tiramentu. Pero loke mi ke bini riba dje ta. Mester bin un manera tambe no, paso mi por biba como cunukero weliswaar mi no ta bibando tur dia riba e cunucu, pero mi ta ei den dia mi biba riba e cunucu y tin ora mi ta drumi na na weekend, otro ora nan mi ta na mi cas. Mi por sigui biba den ansha asina aki di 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 hinca shen y pico carne den un cura pa mi cumpra hoy duna nan, hoy ta dieshete tanto, diesocho dollar bo tin cu paga, bo no ta hañ'e tampoco tur ora paso cria bon mi sa ki ta su problema. ya, etcetera, anto ta ta con mi ke men e hecho cu mi cunukero cu mi ke produci pa e pueblo no ta nifica cu mi mi tin biba den ansha si mi por abri mi bestianan nan bay come den mondi grandi pasobra mi ansha tur mester den nan merdia mainta nochi en un por awo mi ke men gobierno no tin basta tempo ta den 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 tou e asunto di di boswachter. Mi ke ber mester mester organisa e kos i tambe ku mi por konfia ku tin boswachternan ta krusa mondi desnos ku mi pèrmit ta pasa den mi kunuku mes ku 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 karabèin ta kontrolá i likidá e kachónan i tambe wak hendenan ku ta kria kachó. Ami ta kere ku den kamin tin kunuku ku ta kria bestia hendenan ku ta bibi banda no por tin kachó. Pasobra si bo tin e mes bo mester mustra gobièrnu ku bo tin e un manera bon será. Bon omheen ku e no por sali 100% anto esei tambe ta si ok danki Toro. Bon, komo komo zeezicht o komo bar ami lo prefera en berdad kumpra karni serka Lokal. lokal. Esei ta algu mi ta komprende ta difisil ami mes no sa e dinamika di kon pa kultiva bestia. Pero si mi por bisa bo cu a megi come un toro cu nan slacht aki nan anto mi come un T-bone anto ta ta hopi mas mio. Mi ke men di bo bo por compara. Nos carni ta bin di vries of semi ban bisa chilled for di Merca. Anto ora esey nunca no por nunca no por Iguala e ta iguala fris, e e ta no fris, e ta no fris. no no. Dus un cos cu nos ta consumi hopi na Boneiru ta tenderloin. Rib eye ku T-bone. Mi ke men di eseinan anto bra ku ribs. Dus en ribs nos ta usa di porko pero por usa ribs di di baka tambe. Pero pa bai bek na meneer su pregunta sigur si e meneer aki aserka mi pa karne tambe ta algu interesante pa lamb chops Lamb lamb chops tambe ta bon kome. Si ta hopi bon. Awo no ta pregunta mes pa kumpra kos lokal esei ta vooral na karni no ta beatable e kalidat ku bo ta haña ora bo bo haña un hende slagte pa bo lokal. Awo pa ban riba e parti di e dificultadnan pa cultiva of pa pa Cria bestia. cria bestia kinan, esey mi ta completamente di acuerdo cu e cacho sali fe di cura nos a custumbra cu nos ta e mata un bestia nos ta tira e mata. Awo esey awo ki bo ta haña bo cu e macamanan a bini cu dierenrecht akinan cu nan ta bin cera bo mes bo mishi cu e cacho. Pero pa e manera ki ami a wak un sistema cu un amigo di mi a haci kinan na Bonaire el a cue un camera cu el a cumpra doshen dollar na Merca. El a but'é riba un palu haltu pa wak e bestianan den su kurá ta den e kurá ta kore. Anto ora el a gara e e hòmbu, osea e e tambe ta tin un bisiña ku ta bisa ku no ta su kachónan, el a sak'é riba kamera, el a bai ku e kamera seka mener. E meneer a pag'é e gastunan di tur e bestianan ku e kachó a mata. Anto nan a bai korte e meneer a gan'é. Anto era mi sa di e situashon ei dus por ta ta algu pa bo pensa di un tiki modernisashon tambe pasobra nos kunukeronan ta kere ku no tin teknologia pa protehá nos bestianan pero tin hopi hopi teknologia awoki pa wak e bestianan. Dus por ta algu pa meneer aki wak òf disidí di usa pero ami ta kere ku mester bin protekshon tambe. I un sort di, mi no sa kon atrobe mester pens'é, un supsidia pa wak kon nos por yuda tipo di hendenan aki, pasobra en bèrdat kria bon ta hopi karu. P'esei mi ta bisa bo ta un negoshi ku hende no sa di dje, pero kria bon ta drai hopi bon plaka. Ok. De laatste, bo ta positivo? Sigur. Ok, ke men, Karel, nos ta mira bo bèk ora e habri, kon ta Sigur, bai yenda ke sigur, sigur. Danki ku bo a bin serka nos i kompartí ku nos. Danki, Nochi, danki. Shownan, te mañan ku Dios ke, mañan nos tin serka nos aki. Ta ke homber Joyce era? Mi ta corda. E Ivy Verenciana cu su yu muhe. Tur cos bon, te mañan cu Dios kier. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.